Mae'r adeilad yma yn sbesial iawn. Teml, ond teml i heddwch. Cafodd ei godi i gofio'r 35,000 o Gymru a fu farw yn y rhyfel byd cyntaf. Heddiw, mae'n ganolfan sy'n cefnogi heddwch a chyfiawnder dros y byd i gyd. Mae hefyd yn symbol o safiad merched Cymru dros fyd heb rhyfel. Daeth y safiad hwnnw i'r amlwg ar un diwrnod arbennig, y fuan iawn wedi lladdfa'r rhyfel byd cyntaf. Richard Parks ydw i, nes i chwarae rygbi dros Gymru. Ond un diwrnod newidiodd bopeth. Ges i anaf difrifol a gorfod stopio chwarae. Mae popeth amdano fi, pob copa dwi wedi dringo, mae popeth yn deillio o'r diwrnod hwnnw. Ydy'r un peth yn wir am hanes ein cenedl ni. Oes eiliadau allweddol wnaeth ffurfio ein Cymru ni. Dwi'n dysgu i siarad Cymraeg. Braint ac antur, mwyaf fy mywyd ydy ecsblorio yn hanes ni, yn ein hen iaith ni. Dyma 24 awr newidiodd Gymru. Roedd pob pentre yng Nghymru wedi colli meibion yn y rhyfel mawr. Ei mamau a'i gwragedd yn galaru heb gysur ac heb y grym na'r modd i wneud dim byd amdano. Ond ar y 3 ar 20 o Fai 1923, newidiodd hynny. Mewn cynhadledd yn Aberystwyth, fe benderfynodd merched Cymru i alw ar y Unol Daleithiau i ymuno ar League of Nations mwyn rhoi terfyn ar rhyfel. Roedden nhw'n apelio yn syth at ferched America, from home to home and hearth to hearth. A'i slogan oedd, law, not war. A dyma ni, yr apel am heddwch. The future is big with hope if we, as the women of this generation, do our part. We would, therefore, appeal to you, women of the United States of America, to aid in the effort to hand down to the generations which come after us the proud heritage of a warless world. Roedd dacan y fath beth mewn cynhadledd yn ddechrau dewr, ond dim ond dechrau oedd hi. Nawr, roedd rhaid dangos bod cefnogaeth torfol i'r achos. Felly, dyma ferched yn mynd i drefi a phentrefi ym mhob cornel o Gymru yn gofyn i eraill roi eu henwau i'r Women's Peace Petition. Roedd hi'n ymdrech a rwrol, a chredwch neu beidio, cyn pen blwyddyn, roedd 390,296 o ferched wedi arwyddo. Wir, yn agos iawn i 400,000 o'r enwau merched Cymru. Yn ôl y son, roedd y ddeiseb dros 7 milltir o hyd. Y mis Mawrth 1924, wnaeth pedair o arweinwyr yr ymgyrch adael Lerpwl mewn llong i Efrog Newydd gyda'r ddeiseb. Dyma dyddiadur un ohonyn nhw, Annie Hughes Griffiths. Roedd y croeso gan y wasg yn gynnes iawn, ac roedd grwpiau merched America wedi dod i gyfarfod y llong yn cario cennin Pedr. Doedd dim dwywaith gan neb felly, mae o Gymru oedd y neges yn dod. Roedd hyd yn oed y car aeth y hir gwesti gyda cennin Pedr arno fe. Aeth Annie ymlaen i siarad yn gyhoeddus ar draws America, o Chicago i Salt Lake City,
i San Francisco a Los Angeles. A hyd yn oedd i'r tŷ gwyn yn Washington i gwrdd ag arlywydd Calvin Coolidge. Wnaeth ymgyrch Merched Cymru ysbrydoli merched yr Unol Daleithiau, a dyma nhw'n ffurfio mudiad heddwch eu hunain, the National Committee for the Cause and Cure of War. Tyfodd yn un o fudiadau heddwch pwysicaf America. Roedd dynion y byd yn llawer mwy araf i wrando ar y neges, ond mae rhoi'n credu bod safiad Merched Cymru a'i ddylanwad ar ferched America wedi helpu agor y llwybyr yn y pen draw tuag at sefydlu'r Cenhedloedd Unedig wedi'r ail rhyfel byd. A'i neges. Neges glir, angerddol, bryffoedol. Yn dal i atseinio dros y degawdau i ni heddiw.